Kang apa-apa. Kang. Wih, Set. itu loh baliho itu bahaya banget tuh. Iya. Loh. Itu limpa motor loh. Iya banyak itu motor Gak ada yang lihat situ sih katanya. Sampai patah nggak ada ini ya. Banyak itu motor ketipas. Hah? Tapi kena daunnya doang kali. Ih, bilangin banyak tuh. Oh itu tanggung jawab siapa? Nggak tahu. Tahu tanggung jawab enggak ya manajemen? Tengah-tengah itu. Udah sampai patah. Pohon patah no. Iya. Robohin berapa ratusan motor tuh. Patah no. Roboh no. Pohon roboh nimpah motor. Astagfirullahaladzim. Takut juga ya. Jadi kalau kayak gini maling juga ada tuh. Incernya udah kayak gini maling juga ada. Waduh, bawa anak kecil itu. Iya, Bawa bayi kasihan. gitu. Wah, banjir di sana. Sampai sekaligus patahnya itu tadi dua. Kamu lihat ya? Iya tadi. Marah masjid. Sampai gemetar kaki gue di takut deh. Ayo salah. Gila. Tadi yang pertama itu yang kencang man. Sekaligus patah. Gak kasih ampun lagi. Basah. Wah, nggak beres. Gila. Ini gimana nih? Hah? Kok buram gitu? Oh, kaca. Hah? Kaca Itu jelas tuh. Walaupun kaca juga.
Gila, masih kenceng aja angin. Oh, masih. Buka kaca aja takut. Oh. Hujan gampang parah. Tambah gede hujannya.